Oh. Walham. Oh. Wal. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali ya bersama saya Ramon Valdez Channel. Kali ini kita coba mancing liaran lagi ya. Ini spotnya berbeda ya, agak jauh nih dari rumah. Oke, ini spotnya parit-parit. Nah, ini bekas banjir kemarin nih teman-teman. Akan kita coba uncal ya. Oke, lanjut, besar kecil no problem, yang penting strike. Channel Ramon Valdez Rancawan. Oke, langsung aja. Bismillah. Aduh, dimakannya bang. Ya, ini dimakan nih. Iya, pancing umpan cacing yang dimakan kayaknya teman-teman. Iya lagi ya. Waduh. Wih, apa yang makan ya? Iya, dimakan lagi. Apa yang makan ya? Aduh. Kena juga teman-teman. Ya, dimakan lagi teman-teman. Yuk. Iya, lagi. Lagi. Iya. Tekan lagi, sedikit lagi, ayo. Ayo. Jangan nanggung-nanggung. Alhamdulillah. Apa ini? Wih, anak baung teman-teman. Ini yang makan dari tadi ya. Baung. Oke lah. Baung bang. Iya. Ini mungkin yang makan dari tadi. Oke, kita ulang lagi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Ya, dimakan lagi itu teman-teman. Iya, lagi. Lagi. Iya, lagi. Iya, larikan lagi. Ayo. Yuk. Ajar terus. Udah dapat teman-teman. Aduh, nipu makannya ha. Wader belang. Wader belang. Nipu makannya bang. Makan lagi teman-teman. Oke teman-teman, hari mau hujan nih. Besok kita sambung lagi ya. Udah turun dia. Oke, lanjut ya. Sampai jumpa di lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.